Ka Sibibal. Sakantikon rimchaksoa angni gitalgipa video-na. Nikemina da·o na·simang vlog ka·enga, nikemina na·song channel-ko subscribe ka·na gualpanabe ripengrang, dakchakatpaba like aro subscribe ka·na gualpanabe mo. Angni video ga·supajoba chakchike niangpabo ripengrang, nikemina. Angni ian first, na·simang video-ko namnikgenchim ong·ode like aro subscribe ka·na gualpanabe, nikemina. Na·simang sakantikon rimchaksoa mo. Da·o anga ia kosakchi, da·o anga ia vlog ka·jojole na·simangna ia maiba biaprangko mesokatenga. Iman angni chonbegipa channel-ko dakchakna gualpanabe ripengrang, na·simang sakantikon mol·molpaenga, dakchakatpabo. Ianon angni aganani dontokaniko, video-ko na·simang joljol niabo. Ai.